Sebelum Anda menonton tayangan ini, pastikan Anda telah menekan tombol subscribe, like, comment, and share.